dan kita semuanya senantiasa dalam keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, senantiasa dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, dan diwafatkan semuanya dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nyambung kajian kita di hikmah malam ini, yaitu hikmah yang kelima. Al-hikmatul khamisah, bermula hikmah yang kelima, minal hikamil ataiyah, dari hikamnya ataiyah, berkata, ijtihaduka fima duminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil intimasil basirati minka, yang artinya bersungguh-sungguhnya engkau pada sesuatu yang telah dijamin oleh Tuhan terhadap engkau, dan melalaikannya engkau pada perkara atau sesuatu yang dituntut oleh Allah Ta'ala dari diri engkau, yang demikian itu menunjukkan atas kaburnya mata hati dari engkau. Kurang lebihnya kayak itulah artinya. Jadi ulun ulangi lagi maknanya sekali lah. Kesungguhan kita pada sesuatu yang telah dijamin oleh Tuhan, dan melalaikannya kita terhadap yang dituntut oleh Tuhan dari diri kita, itu menandakan atas kaburnya mata hati seseorang. Di sini memadahakan pertama tentang tanda alamat orang yang kabur mata hati. Jadi tandanya satu, menunda yang dituntut Tuhan dari diri kita, dan bersungguh-sungguh pada sesuatu yang dijamin oleh Tuhan. Bila kabur tuh parak buta lah. Bila kabur parak buta. Untuk lebih mendekatkan pemahaman tentang hikmah yang kelima ini, ulun mengawali kisah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pernah duduk di pinggir danau. Duduk di pinggir danau, lagi duduk sorangan. Tiba-tiba ada datang seekor semut menuju itu danau dengan membawa satu biji gandum atau kacang, kurang lebih bijian satu. Dilihati oleh Nabi Sulaiman sampai ke pinggir sungai. Pas depan sudah parak bana dengan banyu, kadalawas keluar kodok. Keluar kodok. Habis kodok naik, ketabing sedikit, banganga kodok tadi berbuka, samut tadi masuk ke dalam muntung kodok. Ditutup muntungnya oleh kodok, mundur kodok lagi ke banyu, lalu benyalam. Setelah benyalam, masuk ke dalam air, kada selang beberapa waktu, kodok kembali lagi keluar. Pas keluar,
Katabing membuka mulut, samut keluar. Tapi bigi-bigian tadi kan ada lagi. Heran Nabi Sulaiman. Apa aja Nabi Sulaiman? Namanya Nabi Sulaiman bisa bupandir lawan binatang. Jir Nabi Sulaiman. Ya bahasa kita Banjar lah. Mod, aku nabi takon. Mod, samot, aku nabi takon. Kamana tadi? Tadi ku lihat sampean membawa bigi gandum, bigi kacang, gandum. Masuk ke montong kodok, benyalam ke banyu, timbul keluar kadada lagi anunya. Kamana tadi? Ujar samut menjawab, wahai Nabi Allah Sulaiman, kan Nabi Sulaiman terkenal kalau bisa bepandiran binatang. Wahai Nabi Allah Sulaiman, ulun tadi diperintahkan oleh Tuhan untuk mengasih makan. Di dalam air itu ada satu batu. Di dalam batu itu ada batu yang cekung, bermasuk ke dalam. Dan di dalam cekungan batu-batu yang berada di dalam air itu ada seekor cacing yang buta. Maka ulun ditugaskan oleh Allah Ta'ala untuk memberi makan terhadap cacing tadi. Dan cacing tadi itu, lalu ujar Nabi Sulaiman, apa yang engkau dengar dari kata-kata cacing tadi? Ujar cacing tadi berucap setiap harinya, Yaman, la tansani, Yaman, Yaman wahai orang, la tansani yang engkau tidak lupa terhadap ulun, fi jaufi hadihi di dalam tapatak sorangan ini. Wahai nang kada lupa lawan ulun, wahai nang kada lupa lawan ulun. Itu aja zikirnya. Oh, ya Nabi Sulaiman bertambah keyakinan Nabi Sulaiman. Artinya cacing nang buta di dalam karang batu cekung, Allah Ta'ala masih bertanggung jawab. Masih bertanggung jawab. Cacing itu kada bermata. Makanya berjalan. Bermata ada muanya, mata kada kelihatan. Di dalam mana masih ditanggung, masih diberi. Makanya jar para ulama, wakai apa namanya? Selama manusia itu hidup, mulai lahir betilanjang, bulik kita dalam keadaan betilanjang, kada bawa baju apa-apa selain kain kapan, selamanya masih hidup, Allah Ta'ala menjamin rezeki seseorang itu. Cuma satu benar ya sebabnya. Kenapa manusia itu melebih bersungguh-sungguh di dalam duniawi tadi? Lebih 50% bahkan 90% ke atas menggas urusan dunia, tapi melalaikan terhadap napa yang dituntut oleh Tuhan. Napa yang dituntut oleh Tuhan dari diri kita. Kita kembali dulu ke firman Allah Ta'ala untuk mendekati paham. Dalam Al-Quran Allah berfirman, yang dituntut dari Tuhan secara garis besar, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan keluarga kalian, artinya anak bini kalian, dari api neraka. Berarti yang dituntut kita dulu kada sama mandir dulu neraka akhirat, neraka dunia aja dulu. Neraka dunia. Berarti kita dituntut dari diri kita untuk memperbaiki diri kita, memperbaiki diri anak kita, memperbaiki istri-istri kita. Mulai dari kita, anak kita lawan bini kita. Ketika manusia menggas urusan dunia melebihi 50% ke atas, bahkan sampai hampir 100, sedangkan ilmu tentang perbaikan diri ia tahu tapi menunda-nunda, maka yang demikian itu adalah alamat kaburnya mata hati. Allah tuh menjamin selama kita masih hidup, Tuhan tuh menjamin. Masalahnya tuh satu, kenapa jadi manusia tuh banyak melalaikan, menggas? Inyak kada menerima, kada merasa cukup terhadap apa yang dibagi oleh Tuhan. Keinginannya terlalu tinggi. Padahal Tuhan sudah membagi.
Sidin sekian. Pertama, Tuhan menjamin rezeki lah membagi. Dua, Tuhan bila menjamin memberi rezeki. Yang kedua, Tuhan tuh maulah sebab jalan datangnya rezeki. Contoh, Tuhan memberi rezeki. Sidin ini seumpama bisa menaik nyior. Di kampung dikenal bisa diupah sama upah, mengambil upah, menaiki nyior. Datang orang. Jurang pian paman kawalah menaikkan nyior. Berapa rezeki ini datang, Tuhan maulahkan sebab. Ujar paman ini menyahuti, ada gin cari nang lain aja. Sedangkan Sidin menolak itu tanpa ada sebab. Ada gin upahnya ada memadai. Berarti kan Tuhan sebenarnya sudah menjamin takarannya seitu, tapi karena ini hendak lebih ditolak rezeki itu. Karena kuatnya kada merasa cukup tadi, lalu tak lalayakan urusan perbaikan diri. Ujungnya loh, diri kada terperhatikan, anak kada terperhatikan, bini kada terperhatikan. Itu merata. Kita kada merasa cukup dan kada menerima karena kita hendak lebih terus masing-masing. Tapi kalau untuk dijamin selama masih hidup, pasti dijamin oleh itu. Makanya manusia tuh mun masih basah aja di bawah ilatnya masih ada rezeki. Japai aja. Bila masih aja bebanyu, keluaran aja terus. Masih ada rezeki. Bila japai sini saring, kada keluar lagi banyu. Para innalillah. Makanya kan tanda orang tak meninggal dunia tuh banyak. Salah satunya aja. Bila banyu paloh pada masin lagi berarti 40 hari lagi ya kalau. Nah, japai gitu. Diisap banyu paloh nih. Bila kada masin tuh rezekinya para habis. Bila ada masin, tahu tangan dipusut, tapi kada berbunyi lagi. Penuh nih berbunyi bang, nyaring masih, panjang aja berarti umur. Berbunyi, sama rezekinya para habis juga. Talingan nih halus, dijapai rasa halus bener, sama. Atau hidung yang parak bener habis tuh hidung kayak bepirut. Lihat orang kena berpindah tuh, orang kena berpindah tuh hidungnya parak banget ya. Boleh sebayang kita. Atau kepala lembek dijapai itu lama. Nya kan orang meninggal dunia tuh kan, orang meninggal dunia tuh kan ada jalan, ada 4 jalan keluarnya. Satu lewat kepala. Naik roh naik ke atas, lambik tabuka ubun-ubun kayak bayi babun. Tabuka tuh untuk sementara keluar, makanya bila lambik kepala tuh biasanya lewat ubun-ubun tuh keluar. Makanya kan bila lewat kepala, roh sampai sini jarang. Tuhan menerima taubat seorang hamba malam yugargir serama roh itu belum sampai kerongkongan. Bila sampai kerongkongan, kada kau lagi bupandir. Keluar. 2, manusia tuh keluar meninggal dunia lewat hidung, keluar rohnya. 3, manusia tuh ada yang meninggal dunia keluar rohnya lewat muntung. Paling nyaman orang mengenal dirinya dan mengenal betul-betul dirinya dan mengenal saudara pada dirinya, itu nang keempat paling nyaman. Nang kayak mencabut bulu di dalam gelapung. Lewat mana? Keluarnya lewat rasa. Keluar banget. Keluar. Kada lewat sini, kada lewat sini, kada lewat sini. Sebagian keluar lewat rasa. Siapa nama mengeluarkan lewat rasa nih? Bilanya pinandu memilih dirinya. Ya kan kalau di dalam kalau di dalam kitab Mukhtasar Tazkiratul
salah satu kitab yang Tazkirah Al-Qurtubi kalau kada salah, itu orang hendak meninggal dunia itu ada datang yang menyerupai kayak abah, ada yang menyerupai kayak mama, ada yang menyerupai kayak dirinya seorang, ada yang menyerupai kayak ulama. Hanya orang tuh bila lawas koma itu bingung biasanya memilih dirinya. Tang koma lawas, bingung. Nang bertiga berempat nih masing-masing mau membawai ujar muha kayak mama, ika mumpat aku haja. Aku sudah nyaman di sini. Jangan diumpati nang lain. Terpedaya. Sedangkan ini koma bingung. Rohnya dia sudah di alam kerohanian. Pas mau umpati orang yang mirip mamanya tadi, berubah mamanya tadi tuh kayak sejenis api, kepanasan meninggal dia. Nang abah membawai ini tahu umpati, pas anak abah tadi berubah kayak es batu, kedinginan meninggalnya, kayak menggigil, menggetar-getar. Ada nang kayak ulama, keumpati aku aja, aku sudah selamat, masing-masing nyurung tangan. Nah, umpati aku, umpati aku. Sakanya berubah macam-macam di situ berubahnya. Makanya perubahannya dari macam-macam nang menyerupai tadi, kadang nang bagusnya meninggal. Pas inya bujur memilih dirinya, yang rupanya kayak dirinya, kalau warai saudara pada dirinya nambah 4 tadi. Saya kong di ujung, saya kong di ujung, saya kong sini, angkat orang, keluar lewat rasa. Itu udah paling nyaman meninggal dunia. Asal pinandu lawan diri. Nah, jadi Allah itu pertama menjamin terhadap rezeki seseorang. Kedua, Allah Ta'ala itu ketika hendak memberi rezeki, Allah itu menjadikan asbab. Menjadi asbab, artinya sabab Tuhan menyediakan. Dengan diberinya pemahaman dalam berdagang, lalu inya berdagang. Dengan diberinya inya pemahaman dalam berkebun, lalu inya berkebun. Dengan diberinya inya pemahaman dalam bertukang, lalu inya bertukang. Dengan diberinya pemahaman inya jadi pemerintah, lalu jadi pemerintah pejabat. Jadi Tuhan tuh mau menjadikan asbab, cuma yang menjadikan manusia tadi tuh terlalu gas, ini umumnya adalah gas terhadap dunia tadi, sampai inya melalaikan perkara akhirat. Nah, situ sebabnya karena inya kada merasa cukup terhadap yang dibagi oleh Tuhan. Itu ya sebabnya. Makanya jadinya di dalam Ittihab Sadatul Muttaqin disebutkan. Nih untuk orang umum dulu lah, amun inya orang tuh menggas dunia di atas 50%, tapi kan niatnya untuk orang banyak, dan kada melupakan terhadap perbaikan diri anak dan bini, itu kada termasuk di bab ini. Kada termasuk. Kalau hidup untuk orang banyak, gas saja biar 100% kada termasuk. Asal untuk orang banyak dan kada melupakan terhadap perbaikan diri. Ini untuk umum dulu, umum manusia. Karena kada merasa cukup dan ingin menimbun merasa kurang banyak, melalayakan perbuatan perbaikan diri. Kita kembali kepada syarah kitab Ihya Ulumuddin Ittihab Sadatul Muttaqin menyebutkan di situ halakar rajul ala yadi abawai ya'ti zamanun ala nasi halakar rajulu ala yadi abawai. Akan datang satu masa seseorang itu akan binasa di tangan kedua orang tuanya. Jika ia tidak memiliki kedua orang tua, fa'ala yadi zaujatihi, maka ia akan binasa di tangan bininya. Jika ia tidak binasa di tangan istrinya,
maka ia binasa di tangan kedua anaknya. Di tangan anak-anaknya. Kenapa sebab ia binasa? Di situ disebutkan yu'ayyiruna bil faqri. Mereka mencela seseorang tadi itu dengan kefakiran. Contoh, ujar kuitan lawan anak. Anggap seseorang tadi anak. Kam nakai becari itu jangan sampai kata sugih. Kita nakai sugih itu dihormati orang, mau miskin kita dihina orang. Itu tuh ges nah anak tadi urusan akhirat kada dilajari, urusan baudo kada dilajari, urusan sembahyang kada dilajari, perbaikan diri zahir kada dilajari, perbaikan diri batin kada dilajari, dikumpah. Jangan sampai miskin nah, jangan sampai kada berduit. Rugi kita hina. Napa kada dihargai orang? Pas nah anak itu aja mulai halus ditanamakan sampai genah. Apa akhirnya demi hendak menuntut kesugihan, jangankan nang halal, merampok gin jadi, maling gin jadi, celaka kalaunya. Karena mulai orang Tuhannya kada menjaga, kada memperbaiki nang dituntut oleh Tuhan. Jika inya kada bisi orang tua, nang bini, yang aja. Sakit benar hidup kayak ini. Cupang yang dikumpai laki ini apa laki dikumpat terus. Kayak apa kena isok nah. Tak ucap. Dulu ada pernah kejadian di daerah Beraba itu. Sidin subuh hendak habis sepeda motor. Orang subuh sekitar jam 4:30 sidin sepeda motor. Rupanya sidin apakah pikiran apakah teranjah pohon salak melayang rupanya menyupir rabah sepeda motor ke parit, orangnya tak pohon salak. Orang kadadaan waktu itu lewat pas jam agak tarang sedikit 5:30 ada orang lalu hibak duri di muhang di awak. Nah hidin tersangkang di pohon salak. Karena kau menolongi bergerak kada kawa. Pas ada orang para tarang tu lalu, jurang, apa nih? Takap di salak, tolongi orang. Deh, aku ditakuni orang, kenapa pian jurang? Mengantuk kah? Kata di situ. Kenapa pian jadi malayang anu? Aku guring ya isin mam tadi. Cuma kenapa pian jadi malayang tak pohon salak? Jirsidin tadi aku mbak di mamai bini, mbak Isa di mamai bini. Kayak apa kena isok kita nukar anak, kayak apa nukar anak, turun aku subuh kepikiran, sampai pohon salak aja kada pinandu lagi di renjah. Ayo, pikiran intinya, beban. Di anu tarus, di kumpat tarus, kayak apa yang isok, ada dah, mak kayak apa kena makan enak, kayak apa anu kayak, di anu tarus, kada dah disenang-senangi kada dah, kita yang aja sampai miskin yang kita yang aja mengkawa anu yang menggerung itu pun kada ada lagi memikirkan untuk perbaikan diri yang dituntut oleh Tuhan. Tidak lagi. Jika ia tidak celaka, tidak binasa karena sebab kedua orang tuanya, karena sebab bini tak asak di pohon salak maras mana hibak sini cucuk duri pikiran. Bini bemamai kada subuh kada Mbak Isa aja bemamai. Cuma sampai ke subuh. Sampai turun rupanya nak kemana kah becari apakah entah berjualan kah apakah. Teranjah pohon salak. Kadanya menyaman meranjah pohon salak. Hibak pohon salak sana. Pecucuk-cucuk. Bergerak kada kau lagi itu bersandar lagi nih. Pikiran. Jika ia tidak binasa pada di atas tangan istrinya, maka ia akan binasa di kedua anaknya. Anaknya menyambut 3 kuitan. Abah nang kayak ini harus hidup baik, bicari baik, banu baik, begawi baik. Itu haja dikumpah. Kada ada lagi wah ini jarang lagi anak kuitan nang mau memperbaiki diri kemudian menasihati ke anak. Nah,
Kam naklah jangan penyinggungan naklah. Namanya hidup di tengah orang banyaknya nakai macam-macam kelakuan manusia. Jadi nakai orang nampa maaf nakai apa kabutamuan orang menyakiti seorang maapakan naklah. Jarang lagi manusia ada mau ucapin anak itu. Nang dituntut oleh Tuhan itu urusan batinnya, urusan zahirnya baudu, sholat, puasa, terus jujur dalam berdagang, ada berdusta itu kejahirannya. Batinnya ada pendendam, pemaaf. Jarang lagi ada kaitan nasihati anak-anak itu. Yang ujar Tuhan, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Jarang lagi. Makanya jar para ulama, jar para di dalam ilmu karasulan, bila kita berselawat ya Rabbi salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli, atau ya Rabbi salli ala Muhammad. Amun orang umum Allahumma salli ala Muhammad atau ya Rabbi salli ala Muhammad tuh inya menujukan Nabi Muhammadnya ke Madinah. Amun orang nang mendalam, bila setiap ya Rabbi salli ala Muhammad inya ditujuakannya ke diri. Napa dalam hatinya, bagi orang nang mendalam hatinya berucap bila ya Rabbi salli ala Muhammad, Muhammad akan ulun ya Allah, Muhammad akan ulun ini bebenar Muhammad. Karena Muhammad nang bebenaran Muhammad nang menjaga dirinya, keluarganya, anaknya daripada api neraka. Mun orang umum syariat sana jauh benar. Allahumma sholli ala Muhammad, ya orangnya jauh benar. Ada kita kan, ada orang nang mendalam kada Muhammad akan diri ulun ini. Nampak akan kelakuan yang di Madinah itu ada ulun. Wujud akan kelakuan hidup Muhammad akan bebenaran. Muhammad itu nang benar-benar nang menjaga dirinya, keluarganya daripada api neraka. Hanya dari situnya berkaitan dengan ini, jadi tadi itu banyak kejadian umum. Yang seperti tadi, kada menerima masing-masing bagiannya. Kita ini sudah ada masing-masing bagiannya. Pian sekian, ulun sekian, pian sekian. Kada sama bagiannya. Si Wa sehari 50.000, ulun 25.000. Karena ulun kada merasa puas dan kada merasa cukup dengan 25.000, lalu hendak menggas talalayakan akhirat. Makanya di sini secara garis besar kesimpulannya adalah antara neraka lawan surga itu semuanya kita nang memilih. Bila kita menggas ke dunia, melalaikan akhirat, melalaikan perbaikan diri, itu salah satu tanda aburnya mata hati, dan itu salah satu bagian ciri memilihnya kita terhadap kada selamat tadi. Semuanya pilihan kita. Kesungguhan engkau pada suatu yang telah dijamin bagi engkau, wa taksiruka, dan kelalaianmu pada sesuatu yang dituntut Tuhan dari engkau menunjukkan atas kaburnya mata hati engkau. Yang dituntut dari kita nih pertama, kan secara garis besar jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada api neraka. Kedua, kayak apa kita nih ibadah supaya benar. Mau ibadah nang zahir, ibadah nang batin. Mulai kewajibannya, umpama setelah syahadatnya benar, salat 5 waktunya nang benar, kayak apa. Terus secara kejahirannya berwudunya nang benar, puasanya nang benar, terus zakatnya yang benar, mandi wajibnya yang benar, mandi haidnya yang benar. Terus kepada diri nang batin lagi, akal kita, pikiran kita, adab-adab pada diri, kayak apa malayaknya menghormati kuitan, menghormati guru, menghormati orang yang lebih tua,
menyayangi orang yang lebih muda. Di dalam berdagang kayak apa? Berdagang yang terpuji. Di dalam bakabun kayak apa? Bakabun yang terpuji. Di dalam bekerja, mengambil upah kayak apa? Bekerja yang terpuji. Semuanya perbaikan diri. Itu yang dituntut oleh Tuhan. Apabila kita bujur-bujur memperbaiki diri, anak, bini, maka kita akan merasakan surga di dunia dirasakan di dunia. Hanya jar kita tadi kan ngalih bener lo mencari anak kuitan lagi wah ini. Kalau ada langka nama nuduhi lawan anak jangan kejinggungan anak lah. Kada boleh tersinggung nak ay. Maapakan anak jarang. Kebanyakan wah ini bila berduit banyak, anak dimanjakan, kada purun melihat anak sakit, kada purun melihat anak berkorban, kada wani membiarkan anak menghadapi sesuatu yang mananya harus berpikir dan berjuang. Ujung-ujungnya anak tadi tuh manja, bila sudah anak tuh manja, penyinggungan, akhirnya apa? Bila inya balak, bila inya bibini balaki, bila inya laki babini, secara garis besar bila inya berumah tangga, inya kada pernah dididik apa-apa. Bila terjadi perkelahian dalam rumah tangganya, maka solusi yang paling terdekat bagi anaknya tadi itu tiada lain adalah perceraian. Coba kada dididik penyinggungan, kada dihilangkan, kada pemaafan, urusan batin dimanjakan di ini anak bini anak lah khususnya bilanya gana berumah tangga ya tuh bila bakal lahir lawan bini atau lawan laki solusi paling terdekat sudah adalah talak pak terjadi muyak udah ampian aja dah ada lagi dah berpikir yang lain itu nanti hayakan itu urusan itu neraka di dunia lah neraka di dunia panggambatannya bahasa kasarnya lah neraka di dunia cuma bahasa nang kada nyamannya di dunia lah bagian daripada neraka nang didahulukan Allah Ta'ala di dunia bukan perceraiannya apa anggapannya asal mula sababnya penyinggungannya. Nah jadi hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala minimal kita lah minimal bila berusaha juga 50-50 kita kada kawan ninggalkan usaha cuma nang di sini disuruh maubah rasa di dalam berusaha lawan memperbaiki diri kita mau kada berusaha atau kada begawi kada bekerja kada ada asbab untuk datang rezeki berusaha tetap berusaha begawi tetap begawi bakabun tetap bakabun bahuma tetap bahuma tapi rasa di dalam berusaha tadi untuk akhirat minimal 50%, untuk dunia minimal 50%. Rasanya yang diubah, bukan gawian dunianya. Artinya kan sambil kita berdagang masih kawa memperbaiki diri. Rasa di dalam memperbaiki diri, perhatian terhadap anak lawan bini, lawan diri. Lebih kalau bisa lebih 50% itu lebih mantap tapi minimal kurang 50-50 rasa di dalam berusaha tadi 50 rasa di dalam memperbaiki diri itu minimal imbang mun kawa lebih syukur alhamdulillah ini untuk umumnya dulu lah kada termasuk yang berusaha niatnya untuk orang banyak itu biar lebih 50 guys saya ada apa dan inya kada melupakan kada melalaikan perbaikan diri orang berusaha untuk orang banyak tuh inya berusaha tuh berpikir untuk kesejahteraan orang banyak oh jadinya anak bangun masjid kah anak manu majelis kah anak manu TPA kah anak manu tika Al-Quran kah hendak membantu kekawanan kah menghidupi kekawanan itu hidup untuk orang banyak. Tapi bila hidup untuk diri sendiri itu cukup 50 dan akhiratnya kalau bisa lebih pada 50. Jadi kada panjang lebar kita lah. Jadi pada intinya bila kada merasa cukup dengan apa yang dibagi oleh Tuhan
Di situ kita terkadang bisa talalayakan untuk akhirat. Kada merasa rugi, kada bisa berwudu. Kada sempurna mandi junub tuh kada merasa rugi. Orang berbuat baiknya kada hiri. Orang berbuat baik hiri. Malah di dalam Al-Quran lagi fastabiqul khairat, berlomba-lombalah di dalam kebaikan. Orang berlomba-lomba dalam kebaikan, berbuat baiknya kada hiri. Karena baginya yang berharga itu. Dan kada merasa cukupinya terhadap apa yang dibagi oleh Tuhan. Ketika kada merasa cukup, lalu senang membanding lawan yang lain. Bandingnya lawan si anu. Itu jerah. Aku nak kayak ini aja. Banding pusing, banding pusing kepala. Naik banding terus. Jaka akhirat nang dibanding itu mantap. Kulon melihat paman itu. Paman ini luar biasa penyabarnya, hiriban narulun. Nah itu patut dibanding. Paman nih julun penolongan bener. Ada kau melihat napa nanti roh bergerak. Ada kau melihat orang napa nanti gawi bergerak hendak menolongi. Hiri bener rohnya itu patut dihiri. Nah jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ulun kada maurai satu persatu tentang perbaikan diri. Ini secara garis besar aja perbaikan diri, anak, bini. Intinya secara garis besar, bila kesungguhan pada sesuatu yang dijamin itu karena sebabkan merasa cukup, lalu terlayakan akhirat. Dan melalaikan sesuatu yang dituntut oleh Tuhan, yaitu yang wajib-wajib pada diri. Ialah tanda kaburnya mata hati. Jadi bila kita kada selamat di akhirat, kita kada kau nyalahkan Tuhan. Karena kita sebagai orang yang berakal. Lain binatang, hewan akalnya kada sempurna. Manusia akalnya sempurna. Kalau manusia akalnya kada sempurna, nya kada dibebani, kada wajib, kada dapat dosa bila berbuat salah. Contohnya orang gila. Bila kita ada, bila seumpama seseorang di hari kiamat kada selamat, kada kawa menyalahkan Tuhan. Ya Tuhan ini takdir pian, kada kawa. Salah kita melalayakan. Kita ada akal pikir. Mana baik, mana buruk. Banyak orang yang talalayakan tentang diri. Gara-gara masalah itu aja terus duniawi tadi. Mengumpah masalah kepakiran terus kepada anak dikumpai kepakiran. Kemna kayun sampai miskin, kemna kaya anu. Cangkal nak kaya bosa. Himong met anak tadi berduit, bujur himong siapa kada himong. Tapi ada imbasnya. Kenapa? Anak kada pernah dididik tentang akhirat, sakit hati. Kenapa sakit hatinya? Ketika kuitannya dalam keadaan dia sahaja, tapi anaknya berduit, tapi kada pernah dididik akhirat, ganalna anak, bebini, berduit, berumah seorang, hendak bermalam di rumah anak aja ngalih. Bini moha bepiru-piru, bini nanto, mama datang pulang. Dia menyuruh ke laki, seumpama ini laki lebih bini, suruhlah kasih bulik-bulik, yang bener mama, sakit hati kita hendak mendapat anak. Karena itu memang kejadian, keterangan bukan kejadian, itu keterangan memang fakta. Bila kita membiarkan kada menjaga perbaikan diri dan segala macam ke anak tadi, kita bila ganal anak ya tadi anak beparak anak aja ngalih. Bila sudah urusan dunia timbun ke keluarga orang bini. Keluarga laki 200.000 aja laki memberi kuitan menggerumo 3 hari kada merawat. Orang memberi mama harus padahal 3 bulan sekali memberi kuitannya tiap minggu. Makanya kan bibinian yang adil itu dari 40 orang tuh cuma 2 yang bisa adil ke kuitan, orang kan mintuhan. Dari 40 orang itu cuma 2 orang yang bisa adil. Bila 80 cuma 4 yang kawa adil. Bila 120 6 aja biar adil. Nang kawa adil kakuitan laki, kakuitan kandung lawan kamin Tuhan.
Dari 40 itu cuma 2. Dari 42, berarti 38 yang ngerumoja. Orang mata soan. Bila anak pulang, kada dididik, kada dibiaraka, kada dianui ya tadi itu bang. Parajuan diliatakan. Bilanya berumah tangga rawan. Bilanya sudah ada terjadi problem dalam rumah tangga bagi dirinya, bagi diri anak tadi. Kuitannya kada ada perhatian, solusi terdekat tadi sudah talak tuh bang, pihan jadinya. Makanya banyak anak untuk kawin nom ampihan ya kok. Umur 18 tahun kawin lelakiannya. Biniannya umur 15 tahun, kawin delawas ampihan, meninggal anak wara. Apa sebabnya? Parajuan tadi bang kan? Karena kuitannya kada mendidik, kada menjaga, membiarkan. Nang tahunya bila ada bisa anak bini nak ikam nak aja, mudahan ikam beli sugih nak aja. Ini itu aja harusnya ada. Dan ikam nak beli sugih. Kalimat tuh kayak itu aja kada lagi nak aja. Nak abah berdoa, mudahan ikam nak aja. Balaki orang nang saleh, nang kawa membimbing ikam nak aja. Nang kawan artinya menjadikan, membawa dirimu bukan hanya bahagia di dunia sampai ke surga. Abah berdoa, jarang lagi ada kuitan maka itu. Nang ada yu ayiru nabil pakar itu bang. Dan ikam nakai jarang lagi kada duit. Cukup deh kami hidup tahin anak ayah. Ikam nakai dan lagi suki bus. Itu kebanyakan kuitan dah. Sampai ulun aja di suah malami. Apa malami diucap kuitan. Kamu nak jadi tuan guru, kada ada sakitnya nak jadi tuan guru nih, baca doa aja dapat duit, astagfirullah. Kabul jadi aku itu juga. Kabul waktu itu menjalani, kada bisa supanan kada jualan. Kamu nak nangaran tuan guru nih, baca dua salamat aja berharga, bujur lem hati ulun, masuk di akal. Jadi artinya apa menuntut ilmu tuh tak buat juga aja kayak berduit tadi. Pikiran kita pintar baca kitab aja nih, pintar baca ramah dapat duit pecangan sawat dia menjalani juga dasar nyaman sama rinda tuh membaca dua salamat tata tengah 200.000 tahan nukar iwak paten mandakannya ampih deh mandakannya 2 kuitan ampih dah kabul sawat kabul tapi udah ampih kabul. Jadi kuitan tuh kan ada no. Kem nak ilate. Si anu tuh jadi tuan guru. Sekalinya bicara ramah, apalagi harus bicara ramah makanya. Kasana kamari. Sekali berdiri setengah jam saja paling sedikit nak 3 juta. Ikam nak mon begawi mencari duit 3 juta aja kuitan. Ah, pinggang. Oh, mak kuitan juga. Kayak berperibahasa tuh. Banyak mah kayak itu. Ulun tadi menambahi bener lah. Menambahi sakit pinggang ya berucapan tadi. Cuma ulun suah memang diucapin kita menjakuitan jadi tuan guru tuh nyaman, itu bujur. Ulun tak jalan ya. Bicari kada orang cara mana ibu sabar lah. Seorang kada sabar. Sabar aja bicari nya bersedekah karena banyaki apa segala macam dalam hati sedekahnya kena unjuk ka saurang. Jadi langka bener lagi kuitan itu yang menasihati anak itu dengan kebaikan. Naklah baik-baik kawan laki naklah sayangi laki naklah jarak lagi. Mulai halusan nih jangan pendendam naklah. Jarang bahkan banyak dari sekian orang jangan hanya untuk menasihati, rapat aja lawan anak ada. Kenapa? Kuitan laki, kuitannya kada mencontohkan. Kenapa? Bila anak beparak memusang aja, anak sarik aja. Kadang anaknya nak berkawan, halus-halus. Kuitannya pemuyakan. Suah waktu menambal ban di daerah sana, daerah Brebes. Ban ulunnya lagi kempis, sehingga ini penambalan. Nah anak ini halus, paling umur 3 tahun lagi bermanja-manja lawan kuitannya itu kan tambal. Bah, jadinya kadang ngerti kuitan nambal ban. Jok kuitannya pas mencucok toblis tuh. Bah, becuh, hantam jok kuitan itu maju. Jadi pelajaran bagi ulun. Ulun juga kadang mau capakan bila ulun anak itu. Becuh itu hantam.
Cuma kayak musuh anak-anak. Jika pada baik-baik bermati nak abah aur nak lah itu lu duduk ada jarang lagi. Kenapa sababnya bersuara? Ku hantam tuh kenapa? Karena kada ada tuntunan, kada ada bimbingan, kada ada cahaya kan ilmu nurun, cahaya petunjuk ilmu tuh kada ada. Dari mana di mana nama amalakan apa hendak diperbuat? Taunya memusang aja. Maju hantam jauh itu nyari bener mati untung ada dicucokannya tublis nih ke anak habis sama bukan anak adalah ketakutan aku itu udah sangar kan orangnya hantam bukan adalah menangis nah anak bu menyebanjel kuitan ya Allah banyaknya kejadian di dalam hidup nih makanya disebut akan ajar Imam Syafi'i kada salah ada waduwika musuh utama diri kita musuhnya paling musuh artinya musuh paling utama dulu ada waduh ika musuh paling utama pada dirimu tadi tiada lain nama wal jahdu dia ialah tiada lain musuh engkau yang paling utama itu adalah suatu ketidaktahuan terhadap ilmu agama kebodohan bahasa kasarnya karena kada tahu ketika kita tahu apa yang dituntut oleh Tuhan, maka itu yang kita utamakan. Banyak manusia itu talalayakan yang dituntut oleh Tuhan itu karena ketakutanan ya juga. Satu karena kada cukup, dua karena ketakutanan. Kayak apa kayak ada juga kan. Udah berpikiran bini mengumpak pulang. Diam yang aja. Ada juga makinnya malam kada kau guringan. Jika bini bisa jo mendiding ini laki ini sudah takutan kayak ini lapah benar bini bocap ulun yakin yang apa ada aja yang ayo kita bersabar aja karena sifat lelaki ini biasanya kuat benar untuk membahagiakan bini ya lah kita berjalan tuh kalau melihat toko baju melihat baju binian tuh taganang bagusnya ini yang menggesan biniku jangan kayak itu kalau kita pikir binian tuh kada tahu isi hati lakian kayak itu kada nyalahkan binian aja hakun lakian tuh kadang berselawar colok seadanya baju seadanya pokoknya bila yang dilihatnya toko baju yang terutama saking besarnya hendak membahagiakan anak lawan bini itu biasanya bila melihat baju anak baju bini mak bungas biniku pakai baju ini mak bungas anak itu bujur itu bukan membaca pikiran orang itu hati nurani seorang pernah menjalani keluar saking hendak membahagiakan bini tapi nangaran jika ibaratnya memang perlu ya alhamdulillah ada lebih syukur aja kada haram kalau ibarat ditukarakan cuma intinya di sini ketika yang dibagi oleh Tuhan sudah sekian ia merasa kada cukup merasa kurang hingga telalayakan akhirat itu nanti kita kada hendak dan bukan di sini disuruh meninggalkan gawian bukan di sini suruh kada begawi atau suruh kada berdagang beganah aja lagi dijamin oleh Tuhan kada. Jadi intinya di sini secara garis besar maubah rasa ya Allah jangan dilalayakan perasa akhirat dari perbaikan sampai sini aja dulu kita sambung ini 6 bulan akan datang hikmah nang kaanam. Kalau masalah perbaikan dirinya itu panjang keterangannya kita berlalu masih satu persatu bisa aja. Hikmah yang keenam nanti kita sambung bulan depan. Jangan sampai keterlambatan pemberian dari Tuhan itu beserta engkau merintih di dalam doa menyebabkan engkau putus asa. Itu hikmah yang keenam. Ada usul kan? Puan. Nggih.
Napanya? Modalnya berapa? Tukarannya 13.500, 15 ditawar orang 14. Nggih. Nggih. Ada Bapak? Boleh. Di situ urusan berdagang tadi, berapa kita mengambil untung itu hak kita, urusan kita. Artinya kita hanya mengarasi 15 kada apa-apa. Pun amun orang kada jadi masalah, kada jadi menukari, berarti belum bagian kita. Kada menolak rezeki. Karena jika ibarat kita hanya menjual 15, karena kita ada juga keperluan bayar listrik, bayar banyu. Kada menolak. Boleh. Nggih. Jual boleh. Tetap boleh aja pin hendak 20. Boleh. Udah boba. Nggih. Hendak dijual boleh, hendak kada dijual boleh. Kada masalah, kada menolak rezeki di situ. Nggih. Karena itu sesuai kita anak kita. Cuma di sini Tuhan itu intinya menjadikan asbab rezeki itu suatu sabab rezeki itu sudah ada, yaitu berdagang. Masalah dalam perdagangannya itu tergantung pian. Kalau sabab datangnya rezeki tadi, ialah Tuhan menjadikan sabab itu jenis gawiannya dahulu. Berdagang kah? Tuh ada Bapak tuh masuk di bagian akhiratnya tuh. Ada apa? Nggih. Ada Bapak? Nggih. Dele. Habis dele. Iya kita. Berdoa kita lah. Ya Allah biha, ya Allah. Ya Allah bihusnil. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah. Ya Allah bihusnil khatimah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbi shalli alaihi. Yang namanya berhias itu sebenarnya ada dua macam. Hanya kebanyakan umum manusia itu tertuju kepada perhiasan yang zahir, menghiasi batang tubuhnya yang zahir, tapi lupa dan sedikit sekali yang giat dan gemar untuk menghias-hiasi tentang hatinya dan batinnya tadi. Orang yang benar-benar menghiasi semangat betul-betul di dalam menghiasi tentang batinnya tadi dengan sifat-sifat dan akhlak-akhlak yang mulia, itulah yang dinamakan orang-orang yang betul-betul beriman dan ciri orang yang mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat.